Enkontru ne'ebé ke hala'o ho Ministru dos Negócios Estrangeiros husi Reinu Tailándia nian ne'e, ita aborda principais áreas de cooperação bilateral entre Timor-Leste ho Tailándia. Em primeiro lugar, agradese mós kona-ba konvite no ospitalidade ne'ebé ke hato'o hosi governu Tailándia, liuliu hosi Ministério dos Negócios Estrangeiros Tailándia nian. I segundu, apresia mós kona-ba apoius, kooperasaun ne'ebé ke Tailándia fó ba Timor-Leste durante períodu ne'ebé ke difisil, hahú hosi destaka Forsas de Manutenção da Paz nian, ne'ebé ke lidera mós husi jenerál husi Tailándia nian, i iha mós área seluk ne'ebé ke permanese nafatin hanesan kooperasaun bilaterál entre país rua ne'e, iha área dezenvolvimentu, parte edukasaun, saúde, dezenvolvimentu ka kapasitasaun ba rekursus umanus, no mós projetu espesiál ida hosi raña ka prinseza hosi Tailándia nian, ne'ebé ke mós apoiu ba setór edukasaun, hahú iha 2015, liuliu fó mós rekoñesimentu ka medalla ba profesores ezemplares iha Timor, ne'ebé ke altura ne'ebá ita-nia ministra agora nafatin, ministra edukasaun, señora Dulce, ho señora prinseza Tailándia nian, rekoñese papél ezemplár profesores sira ne'ebé ke iha Timor-Leste nian.